Aɣyul d wufrik. Kra yekka wass ɣef uzagur n weɣyul, afellaḥ yessawaḍ-d tuga ɣer wexxam akken ad yeɛlef wufrik deg udaynin. Ɣer taggara n wass, yengef weɣyul, yeẓẓel deg ufrag, yegguma ad yekker. Yenṭeq ufellaḥ, yenna i temɣart-is yellan tettak tuga i wufrik: "Ma ur yekkir ara weɣyul-ihin azekka, yessefk ad t-nenɣ d wa t-nḍegger deg teẓgi i wuccanen." Mi d-yeffeɣ ufellaḥ d tmeṭṭut-is seg udaynin, yekker wufrik, yuzzel ɣer weɣyul, yini-as ɣer tmeẓẓuɣt: "Kker ay abhim, kker, atnin ttemcawaren ad k-nɣen ma ur tekkireḍ." Maca aɣyul yesɛuẓẓeg, yeqleb idis. Kra yekka yiḍ, ufrik yesreɣruɣ, yesbeɛbiɛ, akken ad yekker weɣyul ay as-d-yettawin tuga. Ɣer tafrara n wass, cwiṭ send ad d-yessefqed ufellaḥ ɣer-s, yekker weɣyul ɣef yiḍarren-is, yejɛa, ineggez, am wakken yebɣa ad ixebber at wexxam s tukkra-is. Yefreḥ bab-is, yefreḥ wufrik. Sakin yeɣra ufellaḥ i temɣart-is: "A tamɣart, ɣiwel awi-yi-d ajenwi-nni akken ad nezlu ufrik imi yejja weɣyul-nneɣ." Tamsirt: win tt-yeččan s yiɣimi, ulaqrar kra wass ad yemmečč.